Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 44. Yorsaev-euq maernmr deuq-anr nyaef-euq. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr dawq bif-awr aer-eu, Tsawrhaq heudeuq-euq paerzeur-euq lafkhoer, aqyawfmaf khar tawq coer-eu myavni, dzaqdzaq dawrdawr shardawv byannaeq-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur deuq khawf, paerzeur-euq maeqkhaeq-anr dawv-anr khofnaeq-awq. Khoeruqtaf, ngaq-euq khmqmaq, pyur khmqmaq khoer, aqnyir nyir saq ghaq-euq paerzeur-euq maeqkhaeq-anr, aqyawf nae caer-euq arpoeq biflaf-euq pyur naeq-aer dawv-anr taq-awq. Khoerngae, aqyawf Yorsaev nae kharaer naeq-euq lof-aer mr-euq mae. Khoernar, mq byalar-euq naeq-aer, aqyawfmaf aqyawfmaf-euq manq tanqlav deuq tae-awr bi ghofler-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf meuq-anr nae dov-ir-awr, ghawqmanrni maqir kaq-euq minav-aer, Yorsaev aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tur-awr, tsawrhaq khoerdeuq-euq maeqnan cantae ghae-awr, aqyawfmaf-anr tae mir-euq nar-aq, heulof-aer aernaeq-awq. Yawmuiq janrnaeq-eu gar aqjeq mirnae yawdoer janrkhof naeqlaf-eu le. Khmqmaq khoer, ngaq-euq sanqpaq dawr jamaw maw-eu gar zmq-eu khmqmaq maqngeur-a lor. Nawmaf-aq, zawr doer-eu jeq mr-euq nga. Tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr tae mir ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr dawq heudeuq ngaeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawsanr-or, nawr aqjeq mirnae teulof-aer aer-eu le. Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf, tiqjeq ghae nae-iq teulof-aer ghae-eu jeq maqmr. Hawsher, dzeurlaf ngae pov, ngamaf-euq paerzeur-euq maeqkhaeq-anr yamawr-euq pyur khoerdeuq khawf, Kaqnaq mirtsaq-anr nae nawmaf-anr bifkhof le-euq ma. Ngamaf nawq-euq sanqpaq-euq nymr-euq lafkhoer jav-eu pyur maqngeur nar shuir aqjeq ghae-eu par khoeq-eu. Nawq-euq kuirlaf aqgeu ghaq-anr maqkaq, khmqmaq khoerkhmq bi povmawr-euq nar-aq, khoerghaq-anr bi diqsaef ma. Khoeruqtaf, ngamaf khawf, ngaq-euq yawsanr-euq zaqkhav geuf ma. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf nae dawq ngaeqtaq-euq lof-aer bijav-awq. Aerkhawf, khmqmaq khoerkhmq bi povmawr-euq khoerghaq taef-aer ngaq-euq zaqkhav geuf yaf-awr, nawmaf nuideuq-aq, yawlaeq maqanr-ar. Khoernar-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf paerzeur mirtsa yawkawr-aer bafka-awr, aqyawf ghaq aqyawf paerzeur puir-euq mae. Khoerngae, aqyawf aqyuif yuif saq ghaq-anr nae danqbae-awr, aqnyir nyir saq ghaq-anr povkeuv ngae, khmqmaq khoerkhmq Beqyaqmiq-euq paerzeur-anr povmawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqha-euq maeqtsoeq gheu pyaq-euq mae. Khoernar, yawqha-euq manq tanqlav khavdaq bafdav-awr, meuq paw par ghof-ir-euq mae. Yurdav hawr-eu aqyawf-euq maernmr Yorsaev-euq nymr-anr oekeuv ngae, Yorsaev irkanr jawrluf-a siq. Aqyawfmaf Yorsaev-euq maeqshi mirtsa ga byav ghae-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mr-euq le? Ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, jamaw mawnya laer nawmaf maqsiq nya-eu le lor. Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngamaf-euq sanqpaq-anr aqjeq aerkhof nmr. Ngamaf aqjeq par ngaeq nya-eu. Ngamaf maqlaeq laer aqjox-aer bidov lar nmr. Miqyaer nae nawq-euq kuirlaf-euq yawlaeq yawca povmawr-euq ngar-a. Hae, ngamaf sanqpaq-euq zaqkhav, ngamaf hawr-eu khmqmaq bi povmawr-euq ghaq heugar jawrluf ma. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Ngar nawmaf-anr tiqjeq ghae nae-iq teulof-aer maqjanr naeq. Aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer khmqmaq bi povmawr-euq ghaq taef-aer ngaq-euq zaqkhav bigeuf yaf ma. Nawmaf deuq-aq, nawmaf-euq aqda jawr-eu gar yawmuiq-aer ghofdav ler-awq. Beqyaqmiq-euq gharduq tanqshar-euq. Khoerngae, Yurdav Yorsaev-euq dawqpae le-awr heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-euq sanqpaq-euq maeqshi, nawq-euq kuirlaf-anr heumyav dawq bingaeq naeqlaf sher. Khoeruqtaf, nawr nawq-euq kuirlaf-anr nuima taqpaer naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, paqlawr lof-aer dur-eu mae. Dzeurlaf ngae, nawmaf aqda maqngeur nar-aq, maernmr jawrle siq laf laer, ngaq-euq sanqpaq nawq-euq kuirlaf deuq-anr narhaq haw-euq mae. Khoerngae, ngamaf ngamaf-euq sanqpaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq ma. Ngamaf mawq-ir-euq aqda jawr ma. Khoeruqtaf, aqyawf mawqle-euq gar hawr-eu daefle-euq zaq yawnyir tiq ghaq jawr ma. Aqyawf-euq ardov-aq shirdzeur-awr, aqyawf naeq-aer tiqma bawzaq-aq, aqyawf tiq ghaq dzerlar-euq taefmae. Khoermirnae, aqyawf-euq aqda aqyawf-anr gaqdui dui-eu mae. Khoernar-aq, nawr nawq-euq kuirlaf deuq-anr aer-eu, Ngar ngaq-euq myavnuiv nae aqyawf-anr yamawr ni, aqyawf-anr ngar jawr-eu gar sheuqka lef-awq. Khoerngae, ngamaf ngaq-euq sanqpaq-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Zaq khoerghaq aqyawf-euq aqda-anr nae maqghawq-ir nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf aqyawf-euq aqda-anr nae ghawq-ir nar-aq, aqyawf-euq aqda shir taef-a. Khoerngae, nawr nawq-euq kuirlaf deuq-anr aer-eu, Nawmaf-euq aqnyir nyir saq ghaq nawmaf naeq-aer maqoe ka nar-aq, nawmaf ngaq-euq myavpyawq maqpar yamawr-ar. Khoermirnae, ngamaf nawq-euq kuirlaf ngaq-euq aqda jawr-eu gar ghofdav ler ngae, ngaq-euq sanqpaq-euq dawqdeuq aqyawf-anr dzawrnaeq-euq ma. Khoernar-aq, ngamaf-euq aqda aer-eu, Ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laf-ir-awq. Aerkhawf, ngamaf heulof-aer aernaeq-euq ma. Ngamaf taef-aer maqir nya-a. Ngamaf-euq aqnyir nyir saq ghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar-aq, ngamaf ir ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqnyir nyir saq ghaq ngamaf naeq-aer maqir nar-aq, ngamaf tsawrhaq khoerghaq-euq myavpyawq maqmawr ler nya-a. Khoerngae, nawq-euq kuirlaf ngaqda ngamaf-anr aer-eu, Ngaq-euq miqzaq ngaq-anr zaq nyiq ghaq bawnaeq laf-eu taefmae laer nawmaf siqnya-eu mae. Khoernar-aq, tiq ghaq ngar jawr-eu gar nae dov-ir-awr, aqyawf-aq, aqdir bi gheu pav bi gheu shav jir-euq nga laer ngar aer-euq taf nar-aq, nymq-mr keuvni ngar aqyawf-anr maqya mawr-aq siq. Heughaq-anr khawf, nawmaf ngar jawr-eu gar nae par sheuqghawq-awr, maqmuiq-eu tiqjeqpaq aqyawf-euq khoertav keuvle nar-aq, nawmaf uqduq pyur lar-euq ngaq-anr ghawqshaq-aer shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer ngar-a. Khoermirnae, ngar nawq-euq kuirlaf ngaqda jawr-eu gar ghofler ngae, zaq khoerghaq ngamaf naeq-aer maqjawr nar-aq, aqyawf-euq daefzir-aq, aqyawf-euq zaq khoerghaq-euq daefzir naeq-aer kafdzanq taq-euq mirnae, zaq heughaq ngamaf naeq-aer maqjawr nga laer aqyawf yamawr ngae, aqyawf shir taef-a. Khoermirnae, nawq-euq kuirlaf deuq, nawq-euq kuirlaf ngamaf-euq aqda-anr uqduq pyur lar-eu gar nuinoeq shaq-eu lafkhoer, shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer ngar-a. Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngar, zaq heughaq-euq gharduq ngaqda-anr ngar kamq taq-euq ma. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof laf nar-aq, ngar li-eu maqbaw ni laeqbymr khoer-anr tawv ma. Khoermirnae, nymq-mr nawq-euq kuirlaf-anr zaq heughaq-euq danzar bijawr-awr, ngaq-euq sanqpaq-euq zaqkhav bigeuf naeqlaf-awq. Zaq heughaq-anr-aq, aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer bi ghofdav ler-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, zaq heughaq ngaq naeq-aer maqghofler nar-aq, ngar ngaqda jawr-eu gar aqjox-aer ghofler-eu. Khoerlof-aer ghofler nar-aq, ngar ngaqda-euq khoertav yawdoer jeq keuvle-eu gar yamawr-eu paq laer guv mir-a.